Катанов аал хыринда пу наада ӧрт сығыс парған. Трактор арбазындағы от кӧйібіскен. Тракторист тележканы кӧдіріп, отты позыдарға харасхан. Арба нанына чатыбысхан. Оттар тегілектеніп, чайыл парғаннар. Ол кӱн харында чел полбаан. Ӧрт ӱзӱрҷеңнерге рулондағы отты чайа тастап ӱзӱрерге киліскен. Олох туста тракторның полызии киректелген отты чайарға. Трактор от апарчат, кӧскен, видимо. Выхлопы саба полбас пісте. Анаң вызов килгенбіс, килгенбіс, кӧрзебіс, уже от прай таа кӧй партыр. Отха кӧп кирек чоғыл, хуруғ ам. Аннаңар ӧрттер оттаң сығара сых парча тракторлардаң. Ол сағынчам, ээлері кізілер иптіг арах тудынзыннар, техникаларын кӧрзіннер, исправный полза, хайди кӧдірчезің. Может, окурокнаң даа кӧйізерге. Ам хуруғ туста кӧп кирек чоғыл, хуруғ отха. Халғанҷы ікі неделя аразына Асхыс аймаанда ла от тартчатхан арбалығ тракторнаң палғалыстығ ӱс сай пол парды. Мындағ киректер техниканы читіре тимнебеен ӱчӱн полар. Сағам аалдағы чон отты ибзер тарт сыхты. Аннаңар уламох сизіктіг поларға кирек. Кӧп ӧрт аймах сылтағларнаң от хоостыра сығысча. Пу сай кинетін не пол парған. Тракторист позы даа пілбеен тарт париған одын читір саларын. Чир ӱстӱ сағам хуруғ, ӧрт сых парза, ол табырах тарап парар. Іди пір хыйалдаң пасха хыйал сығызар. Андағ ниме полбас ӱчӱн прай саринаң сизіктіг тудынарға кирек полча.